Kaweng deng Josen lah, ya, punya. Iya. Biru-biru deh. Iya. Oke, geng, welcome back to my channel, Kian Pang. Oke, geng, dan video kali ini spesial untuk mama saya yang part 2, yaitu di mana nanti apa, saya prank mama saya. Pokoknya nanti prank itu nanti sesuai yang cuplikan di video awal tadi ya, geng, ya. Dengan nanti sebelum itu, saya dan kaka saya dan juga kameramen saya lagi akan pergi untuk beli kue kembali lagi. Jadi nanti saya kasih kue ini ada part 1 dengan part 2. Part 1 tadi malam, kue sederhana, dan juga part 2 nanti sebentar kita mau beli di toko kue. Oke, tanpa basa-basi lagi, katong langsung masuk ke tempat eksekusi. Katong masuk langsung ke tempat kue, tempat jual kue untuk beli kue ya, geng, ya. Tapi jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Terus ikuti video ini dari awal sampai akhir. Oke, gas. Oke, geng, ya, jadi ini katong su ada di toko Lili, ya. Katong su tadi su kue-kue ini, nanti katong mau masuk untuk beli kue ya, geng, ya, untuk mama. Terus ikuti video ini ya, geng, ya, dari toko Lili kan, apa? Toko Lili, geng. Jadi, bagi teman-teman yang mau beli kue ulang tahun atau kue apa, boleh datang ke toko Lili, geng, ya. Katong masuk, masuk. Yang berapa ini? Yang ini? Ya, berapa? Yang ini 125. Kalau ini? Yang ini 75. Emang? Gimana? Ih. Gimana? Bisa aja. Oke, yang semua ini 100 berapa? 125, ini 100. Angka 100 ini berapa? Berapa? Iya, iya. Kaka ada huruf, lilin huruf ka? Lilin angka ka? 40. Gelap itu. Ini? Kue yang mana? Kue yang hitam coklat tadi, Kak? Oh, yang hitam coklat tadi. Ya. Sini, situ, sini. Oh. Jadi ini seng bisa tulis namanya, geng, ya. Ini spesial ya, spesial ya. Bayar, mari, keluar. Oke ya, geng ya, jadi kaka sementara proses pembayaran kue, geng ya. Jadi pesan dari saya buat teman-teman semua, para geng-geng Kian, itu jadi anak itu harus berbakti pada orang tua. Meskipun saya sering untuk melawan-melawan juga sih, tapi kalau bagian hari spesial mama, bapa juga, kalau hari perkawinan, silakan. Hari perkawinan itu saya seng akan lupa dong. Jadi buat teman-teman semua, jangan terlalu pusing dengan, memang pusing sih pusing ya, geng ya, dengan pekerjaan-pekerjaan yang lain, kesibukan-kesibukan yang lain. Tapi alangkah lebih bagusnya kalau teman-teman semua buang waktu lah, apa, bisa bagi-bagi waktu dengan orang tua. Pokoknya nanti video kali ini sedikit, ya, sedikit lucu, kocak ya, geng, ya, karena selain dari ini akan ada prank lai, geng. Oke, ini harus ada kue ya, geng, ya. Ada kue. Ada kue ya, mau tulis nama, tapi di sini seng bisa tulis nama, geng. Jadi, sekian dulu dari vlog pembelian kue. Ikuti terus sampe ke proses prank. Mantap. Kita lihat mama saya punya ekspresi bagaimana ketika saya prank mama. Mantap. Karena ini prank pertama kali untuk prank mama. Mantap. Oke, geng, ya, jadi sekarang saya sudah berada di depan kompleks saya, geng, ya. Jadi, setelah saya make up, ya, geng, ya, make up bekas apa, seperti orang dapa pukulan dari, ya, pokoknya itu lah, dapa borong lah. Oke, jadi nanti sebentar konten saya kali ini seperti yang cuplikan video awal tadi, ya, geng, ya. Nanti kontennya seperti itu, geng. Pokoknya nanti saya berusaha untuk mama saya menangis, geng. Pokoknya ada reaksi atau respon dari mama saya, geng, ya. Tanpa lama-lama lagi, langsung kita telepon kaka dulu, kaka, kaka. Angka HP, angka HP. Angka dari becak. Bunu HP dolo e. Bunu telepon dolo. Oke, geng, ya. Sekarang kita lagi mau telepon kaka ya, geng, ya. Telepon kaka. Telepon kaka. Oke, jadi ini ada sementara baku telepon dengan kaka laki-laki punya cewek. Kaka, kaka, halo, selamat malam. Halo, kaka? Malam. Oke, kaka, ini beta Kian Pang, kaka e, Nus pung ade, kaka. Ya, ya, ya. Beta izin, kaka e, beta mo sambung di beta pung kaka perempuan, kaka. Ya. Oke, geng, ya, jadi ini kaka Astri ka? Oke, geng. Sapa kaka e? Beta SIM dua? Iya. Oke. Oke, geng, karna HP saya mati, jadi saya ada apa? Saya ada. Oke, kaka, kaka. Kaka. Ada mana? Kenapa? Oke. Sa su deng apa? Deng Nus ini. Kamana ada mo pi di kaka ni? Hah? Ada dua orang, ada sa deng ada ana film satu, ada Afid, Afid. Ya sudah. Kam jalan ini. Oke. Oke, kaka, kaka perempuan, dangke banya, kaka. Kaka nama sapa, kaka? Kaka nama sapa, kaka? Yesi. Oh, kaka Yesi ka? Oke, jadi kaka nanti cek di beta pung channel, kaka, besok, lusa, lusa. Besok atau, oh, oke, besok sa, kaka. Karna malam ini beta ada sibuk, jadi besok, besok atau lusa beta ada upload, kaka e? Oke, siap, kaka. Oke, lanjut bicara deng kaka pung cowo sudah, kaka. Sabar, sabar, sabar. Ini sa, ini sa, ini sa. Oke, geng, ya, jadi itu beta kameramen, geng. Hujan, hujan. Ya, hujan nih. Aduh, hujan lai. Cepat sudah. Saya, cuaca kok tambah sabar, geng. Ada kena air semprot. Oh ya, jadi itu beta kameramen. Nah, jadi itu kameramen saya, geng. Ate. Itu. Nus. Oke, geng, ya. Itu ada Nyong Afid. Oke, geng. Sabar. Kalau mau nama IG, ada di tanda mana yang di sini saja. Oke, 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 oke. Di bawah, di bawah. Jangan lupa follow. Oke, oke, dan jangan lupa share ke teman-teman Anda, oke? Oke, geng, ya. Oke, geng. Jadi, tanpa basa-basi lagi, langsung kita masuk ke waktu untuk prank mama. Oke, geng. Kaka, ini silakan, kaka. Ose musti senter, senter. Tahan, tahan senter. Oke, geng. Oke, geng, langsung kita masuk ke kaka, kaka. Kemarin kita lewat sana, sekarang kita lewat sini, geng, ya. Hari ini kan spesial buat mama, jadi meskipun 100 konten juga kita buat, geng. Santai, geng. Jadi begini, geng. Jadi begini, geng. Kita itu anak, meskipun kadang ini saya suka melawan, suka bantah dengan mama saya, papa saya, tapi kalau dari mereka begini, saya tetap ingat nih, geng. Ya begitu, kita itu musti seperti begitu. Meskipun ada banya bacot, kita, aduh, kita itu musti begitu, geng. Jangan jauh, Bang. Akhirnya jadi begitu, geng. Itu kita mau pigi ulang, ya, untuk kasi bangun, apa? Aryo, e? Aryo dulu. Oke. Jadi kita tuh mau pergi untuk kasi bangun Aryo dulu, geng, ya. Ini sudah mau jam 12. Jam 12 langsung kita. Kita naik tangga, guys. Jadi kita ini musti bagitu, geng. Iya, kita ini. Jangan menjauh. Ini, jadi sekarang kita masuk ke. Turun. Jadi, jadi kan? Ini deh, ini deh. Siap, siap. 86. Ah, ini. Siapa yang turun tadi? Katong turun ka? Turun, turun, turun. Tunggu, eh. Kamu turun dulu, nanti baru saya turun. Jadi nanti kamera dari jauh. Beta teman.